Manc sin la crisa da crim. Quella crisa ho schon antschet avant ün pêr emdas ed è be propa neida migldra, perche chi la mez la Crim tocha uossa definitivamaing tar la Russia. Quai fiss sco chi Grischun tuchiss tuottaneneda a l'Italgia e be plü tar la Svizra. Quai dà problems. A Moscau è la capitala dalla Russia ha ier dau ina gronda fiasta. La populaziun è fetg cuntenta cul president Wladimir Putin. Quel ha suttascret in contract che fa che la Crim ei uss ina part dalla Federaziun russa. Cun quei ei vegniu realitad quei che ha entschiet avon entginas jamnas. La peninsla Crim, che schai ella Mar Nera, ha vuliu ir naven dall'Ucraina. Suenter ina votaziun han els Russ priu possess dall'insla. Ier eis ei gia vegniu repartiu novs pass, pass russ. El medem mument eisi aunc adina buc clar tge che schabegia cull'Ucraina sezza. Il president actual, Arseni Jasenjuk, ha ier era suttascret in contract. In contract cun l'Uniun Europeica per dapli agid ed amicezia. Il cumbat denter la Crim e l'Ucraina ei numnadamein era in cumbat denter l'Uniun Europeica e la Russia. L'Uniun Europeica ha uss fatg sancziuns encunter la Russia. Ella ha serrau contos da banca e scumandau a persunas impurtontas da viagiar ell'Europa. Era la Svizra ha protestau encunter igl agid dalla Russia, mo ella ha aunc strusch decidiu davart gestits e sancziuns. Daco fa la Svizra buc il medem sco il rest dall'Europa?